Suma katuqt'atapxtawa aksa Autoridad Nacional del Servicio Civil, SERVIL sata uka tuqiru. Ukansti, thaqhasipkaraktwa ukiri servicio civil irnaqañakapa ch'amanchaña jiwasa Perú suyutaki. Saraksnawa, uñjapxaraktwa khitinakatixa kunaymana lurañanaka aka Perú suyuna irnaqapki ukanakaru. Ukhamarusti jawillt'atapxtawa internet taypita uñakipt'añataki taqi kunaymana jiskt'äwinaka akiri qalltapampi www.servil.gob.pe. SESI. Ukansti jiskt'arakismawa kunjamsa irnaqasiski jiwasa taqpacha apnaqäwinakapa. Ukhamaraki akiri machaqa sartäwi servicio civil sata. Sistemas de reserva de citas. Ukansti wakichasiyarakismawa ist'ayasiñataki nanaka yatichirinakapampi. Jiskt'asismawa kunjamsa apnaqasiski uka servicio civil sata saräwi. CLE TSC. Ukansti jiskt'asirakismawa internet taypita kunjamaskisa qillqata luqt'atanakama aksa Tribunal del Servicio Civil de SERVIL sata uka chiqana. SISE, Sistema de Casilla Electrónica. Ukansti katuqarakismawa yatiyäwinaka, kamachinaka, ukhamarusa luqt'äwinakamana qhanañchinakapa aksa Tribunal del Servicio Civil uka tuqita. Aula virtual de la ENAP. Ukansti yatxatarakismawa kuna wakichäwinaksa churaski uka Escuela Nacional de Administración Pública uka uta, ukhamarusa juma kikipawa chhijllasma. Ukhamarusa jawsarakismawa teléfono taypita akiri jawsäwiru 01 20 6 33 70. Ukhamaraki mayni ina jakhuwiparu 0800 100 24.